Amek? Ya, wagi i d-ixeddmen live deg wana, l'UFP. Eh, d winna, eh, d winna, eh. Lɛeslama-k. Ur s-leɛben ara berka. D acu ara k-id-iniɣ, niqal yewwi-t-id bac yella parmi les remplaçants, mais finalement ur t-yesselɛab ara, d asleɣmay i iwalan d acu ilaqen. Meɛna ilaq ad ilɛeb ciṭuḥ xerṣum 15 minutes, neɣ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, normalement. D'ailleurs, de toute façon, yessélectionné-t bac ad yili parmi les remplaçants. Taggara ur t-yesselɛab ara. D acu ara k-id-iniɣ, yessekcem-d wiyiḍ, netta ur t-id-yessekcem ara. C'est des choix n l'entraîneur tikini, ur nezmir ara ad nekcem deg-s. Voilà. Xas akkenni, yeɛni, mi yecba-d Rebbi Berkan, waqila yekcem-d, neɣ xaṭi? Ur d-yekcim ara. Yekcem-d, nniɣ-as. Semmeḥ-iyi kan. Berkan ur d-yekcim ara, ur d-yekcim ara. Yekcem-d Mɛemmri, yekcem-d Mɛemmri, yekcem-d Cekkal, Ben Dawed, Ɛaǧuṭ akked Waṭara. D wigi kan i d-yessekcem. Walaɣ lmatch di YouTube, ttmuqul kellxen anda tilivizyu après ulac. Si, tilivizyu deg winat, di YouTube. Di YouTube i twalaɣ ula d nekk. Eh, YouTube din i tilivizyu. Tilivizyu-agi am tagi-nneɣ. Nekk bɣiɣ ad d-awiɣ renseignement ɣur-k ideg Rebbi kan ur d-ttawin ara mbulten. Anɛam? Nekk bɣiɣ ad d-awiɣ renseignement ɣur-k. Ideg Rebbi ur d-ttawin ara mbulḥi. Ih, tura la, ma zemreɣ ad k-id-iniɣ, ur umineɣ ara ad t-id-awin, ur umineɣ ara. Axaṭer Berrabḥ juste iwala kan les supporters icebba Rebbi ass-agi irunsa dayen. Awa dayen, xaṭi bdan ttqeɛɛiden, même Ḥadid ass-agi nwala-t, yeṭṭef-d yiwet, un ballon akkenni, wala, steɛṛfeɣ yes. Vraiment, yeṭṭef-it-id, iɛella deg winna ar l'écart, akken yessaweḍ yeṭṭef-it-id. Awa xaṭi yexdem lxedma lɛali ass-akini, winna amek i s-qqaren, nniɣ-ak, Ben Rabeḥ, Ben Rabeḥ. Voilà. Nniɣ-ak, Ben Rabeḥ, d axir n Bulḥ. Eh ben, les jeunes, il faut leur donner l'occasion, hein. Tura Mbulḥi atan 38 n lesna. Dayen, hein. Tura il faut laisser la place aux jeunes. Ass-agi yekcem normalement la pression des supporters, ass-agi dayen, yedémarré. Normalement, atna bdan tturaren akkit, ass-akini prouven belli ça va, zemren ad xedmen kra. Normalement, c'est que nufa-d l'équipe ixeṣṣen. Normalement, normalement, ma tkemmel akka, tura, il faut voir le match contre CSC, d acu ay yeḍrun. Maɛlic. Anɛam? Maɛlic, ixuṣṣ-aɣ ciṭuḥ Madani, umeɛna maɛlic. Ih, dayen, suspendu deux matchs. C'est excessif, mais d acu ara txedmeḍ? Ma akka, wid yettḍebbiren i le domaine akini. Ih, il fallait ad protestin cwiya, les dirigeants de la JSK, ur protestin ara mliḥ. Eh ben, ça a donné akkagi, hein. Wama, winna-tni Ɛebdellawi Lmuludiya yexdem une action dangereuse. Netta ara bdun ad t-ssufɣen uqbel ad yeffeɣ Madani. Match n Lmuludiya d Mɛemmri, ça va pas. Voilà. Eh, Mɛemmri, les deux actions, les buts n Lmuludiya, lǧiha-s. Tura ad d-iniɣ d netta. D la faute-is, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ d la faute-is. Mais de toute façon, lǧiha-s i d-tekka l'action. Ici texṣer la JSK. Anɛam? Budbuz, ad k-id-iniɣ. Akken ḥaren les supporters la JSK ad kecmen annar-ina, i ḥaren ar Budbuz ad t-walin. Imḍebbren la JSK icebba-yi-d Rebbi ddan-asen i lebɣi. Umbeɛd imi sen-ddan lebɣi, tebɣam akka, tebɣam ad nurar deg unnar-ina, ad nurar deg-s, mais pour avoir des tickets d amdeggar, d ayen, xaṭer ur heggan ara, mazal ur heggan ara. Donc, taki d yiwet la conséquence. Umbeɛd Budbuz, iwweḍ-d sdiḍ-nni ad tesleɛbeḍ contre Lmuludiya, tebɣam ad twalim Budbuz, ha-t-an Budbuz. Umbeɛd netta yekcem-d bac ad t-id-walin. Ilɛeb kra, bah, yeffeɣ, hadi hiya, donc. Nwala lmatch, wayeḍ akken, akken nwala. I tura, tura dayen, tura ad yernu à partir le match contre CSC, ilaq ad d-yessken d acu yessen. Ur t-nettṛaǧu. Qqaren ilemtel, neḥwaǧ-ik a nnbi s wass-a. Tura mačči ad nettṛaǧu Budbuz ay lweqt ara t-id-tuɣal la forme neɣ ayen. Ad truḥeḍ ad tleɛbeḍ, ilaq ad tizmireḍ ad tleɛbeḍ. Akka. Voilà. Meɛna bonne soirée. Ṣaḥa, tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. Aya, slama. Tanemmirt, d-isiwlen yiwen. Voilà.